Egataseni Kiandizi TV Eletaliane Mildred Momanyi Biamono omurikito Mildred Momanyi sorobochurwa senchera yoboyekera nugotigana nere Mildred Momanyi bogototigaremeye county ya Kisii mayigabono yomuchibogembo ko municipality ni gotogotigara se county ya Kisii boigo naro kumulekera lyabeire kago kolekana omusumati Magadren Mwebi oyo manyekanete buna St Jude ni gobona so kiribene nako mwakireko ko yokuriyekero kyobo governor gwetera se kema Kenya National Congress KNC Manson Oyongo asobochoryo bonene boleboze St Jude ni gate birabuna Oyongo nabwata marora mange anasoko chikokinie county ya Kisii aisoko choruno mo governor we county ye asobochoryo bonene bolebosio Samaliete enkuru ku Magdalene Nyaboke Mwebi gose omongi na St Jude narolire narigerere narolire chi manifesto kyakero omonto naye narolire ngani ngobwenereta kobe governor omonto bieka narolire obwate manifesto eyo yakoro ku Manson Oyongo Nyamweya enkoba boli mwensi pi momo gako iyo chikura kwa sababu amangana yago kwana naende no mokrestale Molisia okoboli chikura no bwororo ese chikambeni chaye nanya kororo kuramo omonto ase chikambeni chaye nanya kororo kubeka bamuranga baita abantu se chikambeni chaye tanya ko kuraga monto kiara oyinera ina yo monto totakeirega igagusi omonto oranyare kapisa kolenda gusi ya itotesaleka abasasiroti abaiboli baino no bara abasasiroti mobwate bamuraba mino mobwata abakristo nabuna bwa bamino motiga monta chache gotutumbaga iga kae Manson